היום יום י ד אלול. נאכן אנצייכענען די שיעורים פונעם טאג זאגט דער רבי מהוראות אדוני אבי מורי ורבי, דאס זאגט דער פריערדיגער רבי זאגט איבער פון די הוראות פון זיין טאטן דעם רבי'ן רשב, להינזר זיך צו אפשיידן ממלחמת תנופה פון א מלחמה פון אטאקירן עד קצה האחרון ביזן אנדערן עק. לא מפני שאין לנו במה לנצח, נישט דערפאר ווייל אונז האמיר נישט מיט וואס צו באזיגן, או מפני מורך לב, אדער ווייל מ'האט א ווייעך הארץ. נישט דאס איז די סיבה, מ'האט יא מיט וואס צו באזיגן און אונז זעמיר גענוג שטארק. די סיבה פארוואס מ'זאל נישט גיין אויף דעם אופן, אלא נאר מפני שאת כל כוחותינו, אונזערע אלע כוחות, עלינו להקדיש, דארף מיר אונז מקדיש זיין אך ורק, אינגאנצן נאר, לחיזוק בנינינו, צו מחזק זיין אונזערע בנינים, בנין התורה והמצוות, בויען תורה און מצוות בקדושה ובטהרה. ועל זה עלינו למסור את נפשותינו, און אויף דעם דארף מיר זיך אונז איבערגעבן אונזערע נפש, במסירת נפש בפועל, ולא רק בכח, מען דארף זיך מוסר נפש זיין בפועל נישט נאר בכח, מען דארף זיך מוסר נפש זיין אויף בויען תורה און מצוות. אין דעם קורצן היום יום, וואס לכאורה קוקט עס אויס אזוי פשוט'ע ווערטער, ליגט דא גאר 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 אסאך. דער רבי רשב האט געלעבט אין זייער א שווערע תקופה. מען רעדט דא נישט פון די תקופה וואס דער פריעריגער רבי האט געלעבט, וואס דעמאלטס איז דאך געווען רחמנא לצלן היה לא תהיה, ס'איז דאך נישט צו באשרייבן די גשמיות'דיגע יסורים און צרות וואס דער פריעריגער רבי איז דורכגעגאנגען בדרך הטבע, וואס קיין איינער פון די רביים האבן נישט דורכגעגאנגען. מען רעדט דא פון די צייטן פון די וואס די תנועת ההשכלה און ציונות האט געבושעוועט און געברענט, וואס צוליב דעם איז אין דעם נעקסטן טאג ט ו אלול, לערנט מען דאך וועגן די התייסדות פון ישיבת תומכי תמימים וואס דאס איז געווען די סיבה ווי מ'וועט שוין רעדן פון די התייסדות פון די ישיבה. דער רבי רשב האט געלעבט אין א צייט וואס מ'האט געוואלט אויסרייסן אידישקייט אין די רוחניות, ברוחניות פשוט, און ליידער איז עס געווען נישט די גוי'אישע רעגירונג, מען האט די אידישע השכלה וואס זיי האבן געטון וואס זיי האבן געקענט צו אפקילן און אויסרייסן אידישקייט און ארויסגענומען נאך און נאך פרומע אידן און די יונגווארג פון זייערע עלטערן און זיי אראפגענומען פון וועג. און ס'איז געווען גוטע סיבות פארוואס צו האבן א מלחמה פון אטאקירן, און דעמאלטס אויף דעם קומט די הוראה פון רבי'ן רשב, מען דארף זיך אינגאנצן אוועקשטיין פון גיין מלחמה האבן מיט זיי, אטאקירן זיי, נאר וואס דען, אונז זאל מען זיך אריינווארפן און איבערגעבן אונזערע גאנצע כוחות אויף בויען תורה און מצוות. ס'איז דא די ווארט וואס דער רבי האט אלץ איבערגעזאגט אין נאמען פון רבי'ן רשב, ס'איז אויך דא אין היום יום ערגעץ וואו דער רבי זאגט אנן פועלי, דאס איז א לשון פון רבי'ן רשב, אנן פועלי דיממא אנן, אונז זעמער טאג ארבעטער, אונזערע ארבעט איז צו מאכן טאג, צו מאכן ליכטיג. אדער ווי די לשון וואס דער רבי פלעגט נוצן אלעמאל, הולך ומוסיף ואור, מוסיף זיין ליכטיגקייט, דאס איז די אופן ווי אונז טוה מיר אונזער עבודה. דאס הייסט, ס'איז נישט אוועק צו מאכן אז ס'איז דא אזא אופן עבודה פון לוחם זיין און שולל זיין. ס'איז דא א מעשה, ס'איז דא א בריוו וואס דער רבי שרייבט פאר פאר א איד וואס איז געווען פון די מארגנים פון די וואס האבן לוחם געווען פאר שמירת שבת אין מאה שערים, און וואס מ'האט מוחה געווען אויף חילול שבת, און דער רבי ברענגט אים די די גמרא אין מסכת פסחים דף ס"ה, די לשון הגמרא דארט, רבי אומר, די גמרא זאגט אז אי אפשר לעולם בלא בושם ובלא בורסי, די וועלט קען נישט זיין אן איינער וואס מאכט בשמים, און אן איינער וואס מאכט לעדער, וואס ארבעט אויס לעדער. און זאגט די גמרא ווייטער. אשרי מי שאומנותו. בושם, וואויל איז פאר דעם אז זיין פאך איז פארשפרייטן בשמים, אוי לו מי שאומנותו בוררות היא, און וויי איז פאר דעם וואס זיין אומנות איז צו צו מאכן לעדער, וואס הייסט מען דארף עס האבן, ס'איז נישט שייך אנדערש, נאר וואס דען, דער וואס מאכט לעדער ווערט דאך פארשמעקט און פארשמוצט, איז דאס איז געווען די מהלך אז צו גיין אויפן צד החיוב, אבער ס'איז וויכטיג צו געדענקען אז ס'איז יא דא א דרך פון לוחם זיין, און מען דערציילט אז דער רבי האט געזאגט אז איינער פון די גרויסע צדיקים אין דור וואס ער האט זיך שטארק געקאכט אין לוחם זיין די אלע פירצות, און דער רבי האט געזאגט אז ווען נישט ער טוט וואס ער טוט וואלט איך נישט געקענט טון וואס איך טו. דאס הייסט אז דער רבי האט מייקר געווען אז ס'איז דא אז ס'איז דא ווער ס'טוט עס, ס'איז דא אזא מציאות, אבער נישט דאס איז אונזער קו. על כל פנים מ'קען דאס באופן פון יש לומר קען מען אפשר אויך זאגן אז יעדער איינער קען נוצן דאס דער ענין פונעם היינטיגן היום יום פאר זיך אליין נעמען אויף דעם א ענין פון חינוך, סיי מחנך זיין קינדער, מחנך זיין תלמידים, און סיי מחנך זיין זיך אליין. א מענטש האט נסיונות פאר זיך אליין, און מען האט געוויסע יצר הרע'ס, און מען פלאגט זיך מיט דעם, איז אנשטאט זיך קאכן אין דעם און זיין פארנומען מיט דעם און זיך מלחמה האבן מיט דעם, איז מען זיך פאוקעסט, מען פארלייגט זיך, ווי ער זאגט אין די לשון, כל כוחותינו עלינו להקדיש, מען איז מקדיש די כוחות אויף טון נאך מצוות און לערנען נאך תורה און טון גוטע זאכן, וועט דאס בדרך ממילא אוועקנעמען די נעגעטיווע די נעגעטיווע און די ענינים שליליים און די יצר הרע'ס און די נסיונות, און אוודאי די זעלבע זאך מיט חינוך פון קינדער און תלמידים, אז מען קאכט זיך אין די כוחות, א יעדע קינד און יעדע תלמיד האט שטארקע כוחות, און אנשטאטס זיך פארנעמען און זיך שלאגן מיט די שוואכע כוחות פונעם תלמיד, פארנעמט מען זיך מיט די גוטע כוחות און מיט דעם בויעט מען אים אויף.